Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan-kawan petani semua. Pagi hari ini saya mau melihat persemaian caisim. Meskipun cuaca cerah, tapi hujan itu sangat lebat. Jadi saya cara mensiasatinya dengan menutupi persemaian dengan terpal atau baligo. Ini usianya sudah 2 hari setelah ditabur. Setelah seminggu sawi caisim baru kita semai. Ini udah dibuka sebagian. Udah nampak nih, ini udah nampak tumbuh. Setelah 2 hari dari semai kita buka, jangan sampai terlewat, karena kalau terlewat 3 hari atau 4 hari ini kecambahnya akan memanjang. Tentang cara persemaian sama aja seperti biasa, dan saya sudah buat videonya. Yang membedakan di musim hujan kita ditutupi saja, karena kalau tidak ditutupi ini akan tergerus dan akan tumbuh di parit-parit sini, di jalan bedengan ini. Baik, sekarang kita buka. Setelah dibuka nanti harus disiram, karena akar yang halusnya itu bisa ketutupi oleh tanah. Akarnya seperti ini nih. Ini akar kecambahnya masih halus, dan kalau tidak disiram ini akan kering. Biasanya akan kering mati. Udah tumbuh nih dengan baik. Alhamdulillah cuaca hari ini cerah, semoga nanti sore bisa cerah. Baik, sekian dulu video kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.